Johar ge YouTube leltan haga misi babu dada soben kuge johar. Ising ape man koling leli rupia, Sambalpur ria Somleswari Mondir, endo na ado ne Devgor buru biter ling bita kara, endo olo juka ar ling leli rupia, endo ayar pa ne video ka kataw ke te full video le tia chesta no pe, na ado buru biter mina ling, endo olo juka town ling bita kere, en video koling leli rupia, endo tangi re tayu pe video lel lagi. Olo Sama Star Ho Munda channel kon babu te to kape subscribe te to subscribe no pe, dula bu endo lele video. Endo ne na huba tana abu Somleswari Mondir ria nita do dukan ko, nita dukan ko lagaw kana. Olo ne na huba tana mido gate abu Somleswari Mondir Sambalpur ria na bolo lagi nia do gate mido. Ne te onong bolo huba tana mondir seno lagi. Nia gate samnang ge nengka ko system ko bai kore nengka. Do enpa do ya Somleswari Mondir ria biter pe. Olo ne mondir bulle tana Somleswari Mondir asol marang gia han. Ni enpa do mondir biter pe. Enpa lo tana jeno ina dolo mido gate, enpa te ko hiju seno te ko baria api lika gate ko mina. Abu Somleswari Mondir bolo lagi. Ninku tara kon pa ko bunga re ko lagating ten gia ko, dipok ko jundi ten gia. Lo enpa ra ko anodi dupkati bunga samogri ko namo tana enpa re do. Japa mondir biter ke. Lo en side pe koreo laligi dukan mina. Mane enta do bang isin mente ho ko soben photo lagi ko, enta re ko lai video ontian. Photo nan gia ko osol. Enta re osol video tana soben te. Enta ale pura sita no le bita le temin pura do kako bhir na. Olo enpa do, enpa abu dukan ko mina. Olo enta ensing hoki ria ko udghaton le ko. Subo manaw ko enta re, na lagi. Na Puri ria ente ge talang torang ko bike ria. Sini kono da ti ele uju kene. Samaleswari mandir. Bahut bhid hoba kana. Bar tala hero, bar photo lagi re besto akana. E kudi, asa. Niku tara nitare mena kowa, aleya dol ko, photo ko utowan tana, dorson en jana ko, Sing Baba asirbad asi ked wa teko onong ure kene. Ni tale Hembrom star ni photo uton tan geya. Ne tising Somoleswari mondir le huju lena, endo abu ni Hembrom babu ke uring bu kuli noya. Ae rasa daki chika uring. Esu rasa kada jene. Acha, Hembrom babu men keda asole rasa jene mentena, mendo pura re uring jam jam te ena joto kosto bahut hoiran no tale. Ena duku no kada jene, asole hoiran no tale bita kira jare. Bita dia, gari hoba jene. Jare Somoleswari mondir imin din bad re le bita ked geya. Imin kosto te rio Sing Bonga le bita ked geya. Olo tara ko mondir ko bhitor ko bolo akana dorson lagi. Ale enen pare aur le bolo, olo jukar le bolo le no ate. Photo ko utowan ale. Niku tale photo ko uton tana, ne Somoleswari mondir le huju ekene ko line ekan geya. Hane ena bolo tiya gate to. Bolo tan tiya gate. Side mena. Ini alag side pe mena. Ne, di sini Somoleswari mondir le huju na. Endo nakin abu hero tikin, Hembrom star babu tikin bu kuli no kin akin rasa dan akin chika. Esu rasa kada tene. Esu video lali ke hoko mena huju kene ko. Olo Sanjay Devgan mido bu kuli no ya, rasa jana chika ge, ini bu kuli no ali. Esu bhitar rege mondir ma mena, hora kore esu gadi ko bhir taikena. Gadi ko esu mane esu kosto tele beta akara jare. Imin duku duku min hora re pura jam higa na gadi ko, ane nai nale beta akara nubu erlo noa kandiyo. Abu nalo na do Hirakud dam pa onong piale sampuro akana nang.